Oh, nindot kayo pa di, brady. Mga bro, nindot kayo bro. Manay area sa San Luis. Manay area diri nga nindot ang tatukuran og beach pero buhatan man ni kaning seawall. So seawall ang among tiradahan diri sa San Luis, Caraga, Davao Oriental. Ako kayong balas diri. Wala akong bakho nga akong gidala. Bahalagdaan basta kay lingaw-lingaw lang sabay pangwarta. Okay? Dole sa Baganga. Dole sa Baganga ni nga area ni. Pasipiko angat bang. Pasipiko angat bang ini.